idanon mi kakabsat kada kayo iti nabara ken naragsak na panangkablaaw mi. Agsipod ta ni Apo Diyos ket agtultuloy nga ipakita na kada kayo. Dayjay kinamatalek na nga dagiti karkarina nga inted na kadagiti anak na. Ket tungpalen na gapu itinagan na. Agyaman tayo kakabsat sirken tayon iti baro nga quarter ken baro nga lesson. Ket iti aramiden tayo kakabsat iti panangrugi daytoy fourth quarter iti 2023. Ket kitain tayo no anya dayjay misyon nga inted ni Apo Diyos nga agpaay iti iglesia na. Tapno sika ken ti siya akamkameng daytoy nga mauding iglesia. Iglesia nga agururay kadayjay nga yaay ni Apo Jesus. Iglesia nga isu kakabsat iti inikan ni Apo Diyos iti maysa nga pagrebengan. Tapno matungpal dayjay maudi a pagilasinan nga inbaga ni Apo Jesus. To me, this quarter is very, very important, very solemn. Ta iti adalin tayo kakabsat, God's mission, my mission. Ti misyon ni Apo Diyos, ket misyon ko. Nagbalin kakabsat nga personal. Nga dayjay nga misyon ni Apo Diyos, inted na kanyang, inted na kanya. And then we'll go to the collective organization nga isu iti church. Dayjay kakabsat misyon ni Apo Diyos, isu iti misyon iti iglesia. Ket gaputa dayjay iti inted ni Apo Diyos. Amuin tayo nga adda ti paset tayo kakabsat. Kadayjay panakatungpal dagiti maudi a pagilasinan. Actually, it is the last sign nga inted ni Apo Jesus kakabsat. Nganya dayjay nga sign. Matthew 24 verse 14. And the gospel of the kingdom shall be preached unto all nations, then the end will come. Iti panangrugi tayo kakabsat. Kada ito yung quarter. Adda kumadayjay kararag tayo every time na lukatam kakabsat dayto yung quarter. Every time nga adalam. Adda kumadayjay kararag tayo. Apo, ikana man dayjay puso nga kayat ko nga aramiden iti pagayatam. Dayjay misyon mo, Apo. Ipalawag mo kanya, ket babaen iti parabor ken tulong mo, dayta iti kahit pugten nga ramiten. Then the lesson, kada ito yung quarter, manipod ti October, ingana iti December. At agbalinto kakabsat, nga napateg, agbalinto nga praktikal, agbalinto nga paset, iti panagbiag tayo. Agkararag tayo kakabsat, agyaman kami Ama. Tinikan na kami manan ti baro nga gundaway. Dahito yung baro nga gundaway, inted mo met kada kami o Diyos, iti baro nga leksyon. Nga isu iti adalen mi, manipod itata, ingana iti panaglipas dahito nga tawen. Iti tunggal panagiinadal mi o Diyos. Dawatin mi nga iti santong espiritum isukuma, iti mangidalan kada kami. Akas dayjay inbagam iti saon. Isuro na kami, tubngaren na kami. Tapno dayjay pan nakaisuro mi, ambumit aramiden mi. Ket dayjay pan nakatubngar mi o Diyos, isuntumeten iti panagmaymay saming iglesia nga aggaraw, nga aramiden, nga agtrabaho, nga agpay ti misyon mo. Agyaman kami iti panangidalang ti Santong Espiritu. Itinagan na po Jesus. Amen. Lesson number 1. Ti paulo na kakabsat from this quarterly.
God's mission to us, part 1. Ti mission iti Diyos kada tayo. Iti memory verse tayo kada ito'y ngalawas ket nasarakan iti Genesis 3, versikulo 9. Basaan tayo kakabsat. But the Lord God called to the men, where are you? Daytoy kakabsat ket nagpintas nga dialogue nga mangirugi dayjay adalen tayo kadaytoy nga quarter kastametten kadaytoy nga lawas. Tani Apo Diyos apan na binirok ti lalaki. Ket sinaludsod na kadayjay lalaki, where are you? Ayan mo. Sakbay ti amin kakabsat ket apan tayo man nga alaen dayjay definition iti dayjay word nga mission. So what is a mission? Kunana kakabsat ni Webster, ada iti duwa kakabsat nga inalak nga isu iti kayat ko uno pinili kadigiti nakadado nga definition iti word nga mission nga isu kakabsat iti mangurnong mangmaymaysa kadayjay kapanunutan kayo manipud itata inggana no malpas daytoy nga quarter no anya dayjay mission iti Dios mission na maten nga inted kada tayo. So what is a mission? Umuna, a mission is a task or a job someone is given to do. Mikadua, an assignment to do or work in as a missionary. Yeah. Adday iti inted da nga aramidem dayjay ti mission mo. Ngem gapu ta iglesia iti pagtutungtungan tayo. Adda iti assignment mo na pili nga trabaho. Ket apan ka akas maysa nga missionary ta ibagam dayjay nga misyon. Daytoy pagleksyonan tayo kabsat ket insuro na kada tayo. Umuna nga iti misyon ket nagrugi kini Apo Diyos. Laglagipin tayo nga iti Diyos isu iti ayat. Dayjay nga kababalin na nga Diyos ayat. Ket kayat na nga digidjay nga pinarsuana because He is the Creator God. Ket maadda-anda iti nadeket personal a relasyon kanya na. So iti misyon nga naramid na kakabsat. Umuna, dayjay a panang create na panang parsuana iti tao. Because God is love. In His happiness, idjay kinaragsak na gapu kadayjay ayat nga addaken ko ana. Pinanggep na ket inaramid na nga pinarsuana iti tao. Amun tayo kakabsat nga iti panang parsuan ni Apo Diyos iti lubong. It was on the 6th day when everything was already created. Adan iti lawag, adan iti init, adan iti bulan, adan iti bitbitwen, adan dagiti kaykayo, adan dagiti tumatayab, adan dagiti lamlames, adan dagiti animal. And on the 6th day, dinalpas ni Apo Diyos nga pinarsuana digiti amaminen nga animal. Put them in that place. Pagamulanginan, He had a mission. Anya di mission na. Basahin tayo kabsat iti Genesis chapter 1, verses 26 and 27. Then God said,
let us make men in our image, in our likeness. So God created man in his own image. In the image, he created him. Male and female, he created them. Anyan nga nagpintas kakabsa. Nga i-panggap. Let's go back to the definition. Adda iti na itid nga aramidan. Sino nang itid? Isuda kakabsa. They were talking with each other. Apay nga day, tatikunan na, let us. At dato'y dagigay trayon God. Dato'y kakabsat, kat nagbalinan nga may nga issue, uray pa yan iti church, simbrek kakabsat, nga adda digiti mangisursuro, nga saan dan apat yan, dayjay trayon God. Gapu kano, taawan iti masarangkan abalikas nga Trinity ita Biblia. And that is true. Ngam daytoy kakabsat, versikulo 26 ken 27 iti Genesis chapter 1 will give us a proof that the doctrine of the triune God, that Trinity, is true. Let's go back to the definition of the mission. A task or a job someone is given to do. At dato'y digiti triune God, talo nga nagmaymaysa, triune God. Nagtutungtong, dinggin tayo kapsat. Parswaan tayo. Iti tao, iti ladawan tayo. No, alain tayo, dayjay sao nga tayo. Salutsudin kakabsat ko. Manong iti agtutungtong. May sakadi. Adadayjay agisuro nga. Oneness, may sakadi. No, dayjay nga Diyos ket ibagana. Let us parswaan tayo. May sana kadi. Saan? Mikadwa, dududwada kadi. Saan? Tapay, no, may sa kuma, itinbaga na kuma, parswaek. No, dududwada kuma, itiinbaga na kuma, parswaen ta. Ngem gapo tatiinbaga iti Diyos. Let us parswaen tayo. Dahil sao nga tayo, it is a plural nga more than two. Mairamanen talo. Isungat kitkitaan tayo kapsat, nga addadtoy dayjay Diyos, the God of mission. Iti umuna nga purpose na, parswaan da, iti tao, tapno daytoy lubong a pinarswada, adda iti mangi turay. Tatikunana, and I'll give you dominion. Ni Apo Diyos kakabsat nagpintas. Isu na iti creator, na parswanan iti amin. Look at this. Ni Apo Diyos pinarswana iti amin. Ngem ni Apo Diyos iti ragsak na, masapul nga adda iti pagtalkan na. We will come now to the word stewardship. Sika, kensya, we are steward. Ni Adan nga isu dayjay a tao, lalaki a pinarswana, had a purpose, had a mission to be the steward kadayjay nga pinarswa ni Apo Diyos. Kuna na, and you will have dominion over. Amin. Mikadwa kakabsat, nga kitaan tayo. Daytoy Diyos nga isu adda iti misyon. Saan amaragsakan
No dayjay nga relationship nga binukil na, ket madadaan. God is a God of love. God is a God of harmony. And God is a God of unity. Ngam daksanggas at kakabsat ta adda iti binmalaet kadayjay nga misyon, relationship nga inted ni Apo Diyos, kadayjay a pinarsuana ti lalaki nga ni Adan, ken ti asawa na nga ti babae. Amo tayo kakabsat. Nga ni Apo Diyos binilin na. Digito'y nga agasawa kat kuna na tapno agtultuloy daytoy nga relationship tayo. Masapul nga masursuroy iti agtulnog. Right there in the Garden of Eden, God taught the essence, the importance of relationship. And relationship is based on trust and faithfulness. Ket dayjay nga panagtalag ken kinamatalag will bring obedience. Amo tayo kakabsat nga daksang gasat ni Eva na sulisog dayjay ulag nga iso ni Satanas. Ket ni Adan, idinakita na di asawa na. Kinadwaan na. The moment nga naramid da dayjay inbilin ni Apo Diyos, kinuntrada they transgressed. Tamuin tayo kabsat, the Bible defines what is sin. Sin is the transgression of the law. Ijay iden, awan dayjay literal nga Ten Commandments. Ngem adda itibilin, nilo. Kunana ni Apo Diyos, diyo sagsagiden, diyo kanen, tabunga, dahita nga kayo. Ni Eva, sinagid na, kinan na. Ni Adan, sinagid na, kinan na. Sin is the transgression of the law. And sin caused that relationship to be broken. Ngem dayjay Diyos iti misyon, the God of mission, apan na nga sinapol dagitoy nga agasawa. We'll come to our memory verse. Iti Genesis chapter 3 verse 9, manen basaen tayo kapsa. Kunana daytoy Diyos iti misyon. Where are you? Saan kadi nga ammo ni Apo Diyos ti ayan digito yung agasawa? Ammo na. He is an all-knowing God. He is an all-present God. He is an all-powerful God. Ammo na. Nga maapay nga sinaludsod na. Gapu ta kayat na nga utuben dagitoy nga agasawa. Nga dayjay kakabsat nga inaramid da. Anya ijay inaramid da. Nagbasog da. Anya inaramid da. Nagsalungasing da. Kadayjay bilin ni Apo Diyos. Anya itinaramid da. Dinadail da. Dayjay a relasyon da ken Apo Diyos. Gapu ta saan dan ang nagmatalay. Now, they are hiding. Isu nga dinamag na. Ayan yun. Dinggin tayo dialogue kakabsat. Kunana ni Adan, nang ku tatima mo. You see, no, there is a personal God. Adda nang aglimlimang ije iden.
Anya nanggagda. Nanggagda day jay adapt. They heard the steps of the Creator God, the God of vision. Ngamang sapsapul kadakwala. I heard you. Nanggag ka. Kat anya inaramid na. Nagbutang kami. Gapot talamo-lamo kami. Amuyo kakabsat, ijay process nga inaramid ni Apo Diyos. Idi nga nakita, dagitoy nga agasawa. Nga dayjay nga inted iti Diyos nga robe of righteousness that covered them. Ket nga ikat nga po kadayjay apa nagbasol da. Tinaramid da nangala da kadigiti bulbulong. Dinait da. Ket isuti pinagbalinda. Nga kawus da. The leaves became their clothes. Saludsuden kakabsat. Kasanong kabayag? Dayjay nga inaramid da. How long will it last? How long will it last? Is it comfortable? No. Dayjay self-covering nga inaramid da will not last long. Dayjay nga self-covering nga inaramid da is not comfortable. Any covering nga ikabil tayo kakabsat, nga ilimang tayo dayjay kinalamo-lamo tayo, is not comfortable. It's not lasting. Ket ni Apo Diyos, gapu iti ayat na. Kunana iti Biblia, nangaramid iti napapaot a more enduring clothing. Anya inala na, He made a sheep's skin. Was it comfortable? It is more comfortable than the leaves. Is it durable? Yes. Skin lasts longer. Ngumding iti bulbulong. Sana inbaga nga dayjay ang naikat nga kawusyo is the robe of righteousness. Ket adday iti simbol kakabsat nga dayjay nga animal, which is a lamb. Ket i-refer na prophetically nga dayjay a kordero, isuna ni Apo Jesus, ta idin na umay nga agpa, nagbiag ni Apo Jesus, na isurat, here is the Lamb of God, manipod iti foundation iti earth. Ammo na ipasagipsip kadigitoy nga agasawa. No anya iti inaramid ni Apo Diyos, anya iti kaipapanan na. Then, the God of vision, kaya't nakakabsat nga dayjay broken relationship ket maisubli. He promised restoration and redemption. In Genesis chapter 3 verse 15, daytoy ti kardina, daytoy a Diyos nga addaan iti misyon. Naisurat ket basain tayo. And I will put enmity between you and the woman, between your offspring and hers. He will crush your head, and you will strike his heel. Ijayan kakabsat, kinatungtong ni Apo Diyos di ulay. Amuna no sino di ulay. Isuna ni Satanas. Nga kunana iti revelation, tidaan nga ulay.
ti dragon nga isuna ni Satanas. Nagrugin kakabsat na di great controversy dito'y lubong. Ta nagrugi iti great controversy iti langit. It came down here. Gaputan na basol ni Adan kini Eva. Now, the controversy ada dito. Ngem inted kakabsat ni Apo Diyos dengdenggen dagitoy nga agasawa. Dayjay inbagana kadayjay ulag nga raap gapu ken rason no apay nga dayjay a relationship da ni Apo Diyos ken ti tao nga pinarsuana was broken. The war has a final end. Kunana ti Diyos, the God of mission, ket dayjay offspring, the seed, daytoy a babae. Referring to the Messiah, referring to the Creator Himself, ket dadailen na, patayin na, abaken na, dayjay nga ulag, dayjay nga kabuso, dayjay nga Satanas. In doing so, kunana ni Pablo ijay umuna a Korinto, naabak saan laeng nga dayjay originator, promotor, author iti basol. Ngem naabak uray pay iti basol, naabak uray pay iti patay. Because God said, nga dayjay nga umay, the Creator Himself will crush your head. Iti leksyon tayo kapsat, inlawlaw na tapno, agbalin a personal. Dayjay nga misyon, dati leksyon tayo kunan, ti misyon ti Diyos kada tayo. Kit inrugi tayo, nga daytoy nga Diyos is a God of mission. Kasano kakapsat, nga daytoy nga Diyos iti misyon. Kit dayjay nga misyon na, inted na maten, kadagiti pinagtalkan na, pinili na at tao. Umuna, the God of mission is a personal God. No adda iti pilyin na, daytoy a Diyos nga nang pili, ket ited na dayjay misyon na, kadaytoy tao a pinili na. He is a personal God. Laglagipin tayo. He is a personal God. Umuna kakabsat nga example ni Abraham. Ni Abraham, nagbalin a matalek. Nagbalin kakabsat a natulong. Taapay, dayjay Diyos nga nangayab kenkwana is a personal God. Denggen nyo dagiti inkari ni Apo Diyos ken ni Abraham. I will be your God. Siyak iti Diyos mo. Genesis 17:17. Sana inkari kakabsat. I will be with you. No sika ni Abraham, no siyak ni Abraham. Ket ayaban na ka, dayjay Diyos, nga isu iti addan, iti personal relationship na kanyang kanya. Ket sana inkari. Kalpasan nga ibaon na kaingka iti lugar nga ibagakto nga papanang. Sanan to ikari, makiaddaak ken ka. Saludsod ko ken kakabsat. Narigat ka di iti agtulnog. Narigat ka di iti mapan.
nga aramidem dayjay misyon nga ited ti Diyos ken ka. When the God of mission ket nagkari, makiadda akto ken ka. Every step of the way, everything that you will do, dayjay kari ni Apo Diyos, makiadda akto ken ka. No apan iti paggugubatan, when Abraham went to war, pinatputan na kakabsat, dayjay kari ni Apo Diyos, makiadda akto ken ka. He went to war. Idi nga panaisalakan ti akanakan na nga nilo. Anya ti result. Abraham won the war. Taapay, dayjay nga God of mission adda ken kuana. Awan iti pannakaabak na, no kadwa na, dayjay Diyos aman nakabalin. Amen. That would be the same case with you. That would be the same case with me. When we have a living, personal, and close relationship with God, the God of mission, ibaga na nga dati papanang. Kabsat ko, sika, kanti iglesia, saan tun nga agkitakit, saan tun nga agpampampar, taapay, ammo tayo, that God is with us. Mikadwa, I like Bible stories. I like Bible characters. Itil pagleksyonan tayo kakabsat, inbagana ni Moses. Ni Moses, idi inaiban ni Apo Diyos, adadyayen litang. He was already 80 years old. Tati panagbiag ni Moses kabsat is divided into 3 equal parts. Each part is 40 years. Umulang 40 years. Panakayanak na, ingana nga adda ijay palasyo. He was being groomed to be the next king of Egypt. Gamgapo ta adda iti misyon nga inted ni Apo Diyos kenkuana. Adda iti naramid na. He tried by his own might nga aramiden dayjay nga misyon. Unfortunately, saan nga kasjay ti kayat ni Apo Diyos. Nagtaray na panjelit ang the next 40 years, that general of the armed forces of Egypt became a shepherd nga agay-aywan kadigiti karnero. What a transformation. Then God talked to him. Iji burning bush. Inbagana ni Apo Diyos, dayjay mission na. Nangigkukuna na, dayjay panagrigrigat, digit anak ko. I heard their cry. Inka ija Ehipto. Go to Egypt. The mission is my mission. I'll bring out my people. Go. Amutay di istorya, nangitid ni Moses iti pambar. Adaya pa nagkungkunatay niya. Nung nagpambar ka, nalawa iti bantay, nga do iti pambar. Ngim anya kakabsat, what changed the mind of Moses? Dayjay inbaga ni Apo Diyos, iti Exodus chapter 3 verse 12. I will certainly be with you. Inka, kasdi inbagak ken ni Abraham, makiadda akin ka. Inka, tati ko na Moses ka, apuhan na mga nalaingas agsao. Is that our alibis at times? Kunana ni Apo Diyos, sino nang aramid? Detang iwat mo. In every alibi, kadigiti amin apambar, God has an answer. And all the alibis of Moses were torn down
when God said, I will certainly, among di certainly, sigurado, ipasigurado ken ka Moses, kunana ni Apo Diyos, addaak, makiaddaak ken ka. Dayjay akari, ti Diyos kini Abraham. Dayjay akari, ti Diyos kini Moses. Dayjay nga Diyos iti misyon, the Creator God, mismo nga imay. Anya nagan na iti imay, when amo tayo tinagan na Jesus. Sa iso ti inted, dayjay anghel kini Maria, and his name shall be called Jesus, for he will save his people from their sin. Matthew 1:21. Ngem adda itinagan na, ure pay jedaan atulag, na ipadto, nga daytoy Diyos nga umay nga aglasad, itinagan na ket Immanuel. What's the meaning of Immanuel? Dayjay kari ni Apo Diyos kini Abraham. Dayjay kari ni Apo Diyos kini Moses. It is now personal nga imay. The God who promised, I will be with you, kini Abraham. The God who promised kini Moses, I will certainly be with you, imay. Itinagan na Emmanuel, God with us. Nalpas di misyon na. Kas dayjay kakabsat na ipadto, Genesis 3:15. Umay tapno abaken na dayjay kabusor. Nang pili ni Apo Jesus, iti sangapulo ket dua nga adalan na, tapno sursuruan na dagitoy nga isuda iti pagtalkan na, nga mangituloy dayjay misyon iti Dios nga agpaay kada tayo. At the culmination, dayjay nga misyon, nagkari daytoy nga God of mission. Anya kari na ni Apo Jesus. Amuyo kakabsat, for the time of 3.5 years, nga kadua ni Apo Jesus digiti adalan na, there was a mixture of joy and sadness. Kadigito'y nga adalan, they had a personal contact kadaytoy God of mission. Ngimidin nga ibagana, dayjay mission na ket agtungpal, ijay cross, anda nga maawatan. Idin nga inkarina, nga laeng daytoy ti fulfillment kadayjay nga padto, tapno dayjay misyon nga inted ni Apo Dios ket matungpal ket mangaba. Umayen dayjay panakailawag uno panakalawlawag kanyada. They are now accepting. But the joy and the anticipation nga makipasit da kakabsat ka dayjay misyon iti Dios, isu dayjay kari ni Apo Jesus kadakwada. Anya dayjay nga kari. John 14:1-3. Kabsat ko may kabisa man niya. May kabisa man. Anya iti kunana kakabsat ni Apo Jesus. John 14:1-3. Naisurat, basain tayo. Do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you. I am going there to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am.
Inikat ni Apo Diyos. Dahil panagdandanag, dahil panagbubuteng. Kadagiti puso, digiti adalan. Inkabil ni Apo Diyos. Dahil nga panagtalet. Dahil atured. Dahil a determinasyon. Nga umay ni Apo Jesus. Umay ni Apo Jesus. Manen. But there is a condition. Masapul nga dayjay misyon iti Diyos. Maaramid ken matungpal. Sino mga ramid? Sika, ken siya, iti iglesia, iti mga ramid ken mangtungpal. And the gospel of the kingdom shall be preached unto all the world. Then, the end will come. Then, matungpal deje kari. Umay ni Apo Jesus. Isu deje kakabsat. Iti misyon ni Apo Diyos. Isubaten iti misyon tayo. Anya iti mangriing iti iglesia. Anya iti mangriing kanyam ken kanyam. So that we will put all our efforts, our everything to the mission of God nga addan nga inted na kadatayo. Umuna, laglagipan tayo. Dayjay kari ni Apo Diyos kanyam kanya akas iting karina ken ni Abraham. Kas jaing karina ken ni Moses. Kas itiing karina kadigiti adalan. Idi ibaunan isuda. Dayjay nagan, dayjay Diyos iti misyon. Anya nagan na, Emmanuel. Agbalinto apudno, kanyam ken kanyam. No dayjay misyon iti Diyos. Nga inted na kanyam, inted na kanyam. Inted na iti iglesia. Ket isu itaramidin tayo. Remember this. Dayjay akari ni Apo Diyos ken ni Abraham. I will be with you. Matungpalaeng no tungpalen ni Abraham dayjay misyon na. Rumor ka. Dayjay kari ni Apo Diyos ken ni Moses. Sigurado, ipasigurado ken ka, nga addaak ken ka. Matungpalaeng no ni Moses agsubli iti Ehipto. Laglagi tayo kapsa. Dayjay akari ni Emmanuel kanyam ken kanyak ken ti iglesia. Matungpalaeng no aramidin tayo dayjay a misyon na. In kayo. Go. No in ka, manipod di ayan mo. At dati papanang. That is our mission. Nagpintas kakabsat. Nga kitain tayo, dayjay panagtalit tayo. Victory is assured when we learn to trust God. And in our trusting God, we obey and do the mission. Kunana ni Ellen White, iti Acts of the Apostle, page 29. Christ did not tell his disciples that their work would be easy, but they would not be left to fight alone. He assured them that he would be with them and that they should go forth in faith. They should move under the shield of the omnipotence so as they obey his word and work in connection with him, they would not fail. The God of vision
is a winner. Ket sino man amang tungpal kaday di misyon nga itid na kenkwana, he will surely be a winner. Taapay, kuna na, intun mapantayo, we have the shield of the omnipotence. The all-powerful God. Isu iti kadwa tayo. And Mrs. White said, they could not fail. May the church be a victorious church. May you be a victorious Christian. Taapay, among deje misyon iti Diyos. Ket babaen iti pamati, agtungpal tayo. Tadayje Diyos in karina. Surely, I will be with you. Ni Apo Diyos karapsan, iti mangtulong kanya, mangtulong iti iglesia. This is lesson number 1. God's mission to us. Agkararag tayo karapsan. Managayit nga Diyos, agyaman kami. Tainikan na kami iti paset. Tapno makipaset kami kadeta misyon mo, Ama. Misyon iti panangisalakan kadagiti tattao. Sursuruan na kami, O Diyos, nga agtalek. Kadagiti panagtalek mi, sursuruan na kami nga mapan ken aramiden iti pagayatan. Ibagam kada kami nga kang kanayon, O Diyos, dahi karin. Nga sikati makiada kada kami. Ket gaputa adda kada kami. Dahi bunga nga isu iti panagbalegi, O Diyos. Ket ited munto kada kami. Tulungan iti iglesia. Tulungan na kami, O Diyos. At danto kumaday diyay nga ragsak mi, nga makita mi, nga itid mo iti panagbalegi, itid mo, O Diyos, iti dakkel nga ragsak, gapo, taday diyay misyon mo, at dan kada kami. Tulungan na kami, Ama. Itinagan na po, Jesus, dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Kas iti kang kanayon apan ang rikep ni kakabsat, iti tunggal panag-iinadal tayo. We always say, ay-ayaten na kayo na po Diyos, ket ay-ayaten na kayo man. Agyaman kami kakabsat, iti panang sheryo, daytoy nga panag-adadal tayo. Agyaman kami, iti panag-subscribe you. May the Lord bless you. Gana no may ngalawas manen. May the God, tinagan na Emmanuel, makianda kanyang kapsat ko. Makianda kanya.